Ibá Ar Vision. Aijja 22 tarík August 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UN or insáni hókor hás nomainda Mistar Thomas Quintana Meiktila giyé dé októr mazé hórtal goróiya ókkole hámla goijjé dé iínoré Bormár hókumote furafuri sikiuriti di nofaré buli hoói hosori diyé. Hórtal goróiya ókkole hámla goródde októr mazé sikiuritir zimma loiyé dé ítara hámla goróiya ókkolóre noóñsiyéne garíre attok diyéne tíya saái táikke buliyó hoiyé. Hórtal goródde ítara decóittane náki honóggua tonzimottí intezam goríyéne hórtal goradde yían sikiuritir zimma loiyé dé ítara báfe fán laiggé buli Mistar Quintanaye hoiyé. Raitta nonelibálla hókum diyé dé elakar mazé raitta neliyéne hórtal gorí faredde yíano perecanir hálot buli índilla báfani aiccé buliyó Mistar Quintanaye hoiyé. Mistar Quintanaye zat thane buli hoiyéne ilzam lagaiyé dé yíanor mazé koum forók nogoríyéne zimma diyé dé e zimma mozin hókke hók mati zaibou dé índilla manúic buli Mistar Quintanaye hoiyé. Ar zat thane buli hoiyé dé ítara Mistar Quintanar sthetment nelibóu dé yíanoré sinta goríyéne mazottí hórtal goijjé buliyó hodúne hoór. UN or torfótti aiccé dé hás nomainda uggúare Bormár hókumotor torfótti furafuri héfazot goríbar zimma asé buliyó Mistar Quintanaye boiyan goijjé. Mistar Quintanare Bormár hókumotor torfótti furafuri héfazot gorár mazé nakamiyab asé dé yíanolla geille Maricor mazé Meiktilar mazé ze fozzatún óiye íinor mazé Musólman ókkolóre hondilla héfazot goijjé dé íinor babote buzí faijjé buliyó Mistar Quintanaye hoiyé. Meiktilar kemor mazé asé dé 1600 lóti Musólman loi dola óibálla ze intezam accíl, íbayó bon gorí féla foijjé. 21 taríkor din raitta 10 bazé Meiktilar kemor mazé asé dé 1600 Musólman ókkol loi dola óitou zadde ottór mazé Mistar Quintanar garíre oñsí dóriyené guzuri guzuri garíre latí maijjé buliyó Mistar Quintanaye hoiyé. Sikiuriti fors ókkole furafuri zimma loi nofaré dé yíanolla fozzat goróiya ókkolór hátottí dáigi faré dé manúic uggúattí zendilla laiggé, endilla Mistar Quintanattiyó laiggé buli hoiyé. Raitta nonelibálla hókum diyé dé endilla zagar mazé raitta neliyéne hórtal gorí faijjé dé yíano Mistar Quintanaye buzí faijjé. Mistar Quintana 10 dinor soforor mazé ziín deikké ar ziín lot faiyé, iín zaibar agottí háwar jansor mathor mazé pres konfarensot riportar ókkolóre buzáiye. Musólman ókkolór kilaf fozzat goijjé dé íinor babote Bormár hókumotor torfótti zimma loiyéne hál gorí za foribóu buli insáni hókor dhaktor ókkolór tonzimottí AFP midiyare hoiyé. Bormár mazé geille bosór lóti fozzat óiye dé íinoré insáni hókor dhaktor ókkolór tonzimor torfótti fozzat iín Bormár agagura ofan intezam goríyéne hórkot goijjé buli hoiyéne nam diyé. Fozzat goróiya ókkolóre séza dibálla nakamiyab asé dé Bormár hókumote ainda fozzat óibattí basibálla honókkan intezam nái dé yíanor mazéyó kamiyab noó buli tonzim íbattí hoiyé. Endilla hálotoré gúri rakí baade nizam mari sai tákile fura Bormár mazé úrustul noóile doóñr docá óibar andacá asé buli insáni hók dhaktor ókkolór tonzimottí sthetmentor mazé leikké. Bormár mazé fozzat tíyai zaile goiyó fozzat óibálla bol diyat asé buli insáni hók dhaktor ókkolór tonzimor torfótti William Davise insáf goré dé hássa hóraf adalot sáb ókkolóre icára goríyéne hoiyé. Bormár hókumotor torfótti hotá hoibálla ijazot asé dé Information Deputy Minister U Ye Htut-e Bormár President U Thein Sein UN or hás nomainda Mistar Quintana loi mulakat goríbar honó intezam nái buli elan goilleyó Mistar Quintanaye UN or hás nomaindare Bormár hókumotor torfótti furafuri sikiuriti di nofaré dé yían fura duniyaire elan gorí. Mondhur doine Donghalir Darussunna bor mosjidor mazé lungthíng hodún zuta loi góli, ére lot faiyé dé Húsen Ahmod, bafor nam Basa Miya, 35 bosóroré dóriyene mara dóra goijjé. Ar Longthíng ókkolé mosjidor mazé asé dé sar-saman ókkolóre lati mariyene seder-beder goijjé. Mosjidottí neiliyene duainna Halim, bafor nam Ismailor duanot zaiyene íbaré yó dóri mara dóra goijjé ar lutmat ó goijjé. Zehón farilla manúic ókkol uzaiyé Longthíng ókkolé guli fuçai-fuçaiyene ínti giyégói. Ínti zaiyene Lambagunor uskulottí fonná foriyene wafes aiyédde uskulla fuain hodúnoré lot faiyé ínti hodún dáiyegói. Umor Faruk, bafor nam Abdul Gaffar, 14 bosóijja, ítare lot faiyé dóriyene Longthíng ókkolé bicí mara dóra goijjé. Mara dóra gorí Umor Farukoré yían mazé falaiyene giyégói. Bormár mazé Sea Game óibar hañsé aiyédde woktór mazé Bormár zaga-zaga edde bodharor elaka ókkolor mazé sikiuriti akéri thaith gorí baade hóbordar gorí diyé buli fulic ókkolor torfottí hoiyé. Bormár Sea Gameor mazé kélaitó aibóu dé kílaçí ókkolor uore honókkán docá nuaiyé fán héfazot goríbolla Hábarjañsor maçot bodharor elaka ókkolor mazé sikiuriti thaith gorí diyé buli Bormár fulicor doóñr U Win Khawnge hoiyé. Zikká-zikká baár decór gorba ókkol táke íkka yó sikiuriti thaith gorí di raikké buli Irrawaddy Newsor mazé hoiyé. Ar hodún-hodún zagar mazé sikiuriti húñcár ó gorí di raikké. Indhiya Biharot Bódha Gayar mazé bom fuçi baade Bormár mazé yó endilla mamala noó fán agottí toiyari gorí raikké buli yó U Win Khawnge hoiyé. Ar zaga-zagare nozor di sai fare fán CC kemera ókkol ó lagai di raikké. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.